Sampèyan aparèng obâng, belum tentu obâng sè èghântèyaghi bi' Allah. Bisa saja èghântè'è salamet. Nèka sè èmaksod as-shadaqatu tadfa'ul bala. Sodako ka'dinto nolak musibah. Aslina sampèyan ètakdirraghi èleddhu'i mercon. Gara-gara malem tellasan asadaka, mercon ta' aleddhu. Dâri kamar sèttong ka kamar sè attasan nèka parjhâlânan bainas sama'i wal ard. Dhâddhi sowarghâ nèka legghâ, sowarghâ nèka ta' sella' padâ bânnè kanto. Mangkana sampèyan mon lebur but-kebbudhân, ngebbut è sowarghâ budiyân. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsana. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla wa asatidatunal kurama, nakhussu bi dzikrihim, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Nasiruddin. Beliau selaku pemangku Pondok Pesantren Bustanul Ulum beserta seluruh jajaran majelis, keluarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Muhammad Hasyim, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Nahrawi Muslim, ajunan Kyai Habib Ahmad, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Badari Rafi'i, tor jhughân ajunan sè molja Kyai Hasbullah Syamsuddin, beserta seluruh jajaran para alim, para ghuru, sadhâjâ sè hadir kesempatan mangkèn tanpa terkecuali, nyo'on sapora, bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu persatu karena sebagian bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu persatu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinè seppo, secara istimewa sè nyeppowèn Dhisa Sana Tengnga, beserta seluruh jajaran parabut-parabut dhisa, bân sadhâjâ jajaran tokoh masyarakat, bân sadhâjâ koordinator alumni dâri sadhâjâ dhisa sè hadir kesempatan mangkèn, bân sadhâjâ alumnus Bustanul Ulum sè kesempatan mangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi è ka'dinto tempat. Ngèrèng sè partama kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah. Kalabân taufik, hidayah, ma'unah, inayah dâri Allah, kaulâ bân ajunan è kesempatan mangkèn sareng Allah ètakdir bisa asilaturrahim sareng kèyaè, sareng ghuru, tor jhughân bisa silaturrahim kalabân bhâlâ, kalabân tarètan, tor jhughân bisa silaturrahim kalabân kanca-kanca sè lambâ' asareng ghi' ngodâna, mangkèn asareng padâ towana. Lambâ' ghi' tennyengnga, mangkèn abhâreng Padâ kèro'. Iyâ, jhâ' la towa kan kèro'. Samoghâ sareng Allah asarengnga kaulâ bân ajunan ka'dinto bânnè coma è dhunnya bisaos. Tapè samoghâ asareng kalabân kèyaè, kalabân ghuru, sampè' dâ' ka ajunan Allah, sampè' ka sowarghâ pagghun ta' apèsa, dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma. Silaturrahim ka'dinto, Bapa' Ibu, ta' osa è akhèrat. È dhunnya saos bi' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èjhânjhi'i duwâ' parkara. "Man ahabba ayyunsya'a lahu fi atsarihi." Pasèra orèng sè terro èpalanjhângnga omor, bân pasèra orèng sè terro sè èparèngna rejhekkè bânnya', "falyasil rahimah," ca'èpon Kanjeng Nabi. Mon bâdâ orèng terro omorra èpalanjhângnga, mon bâdâ orèng rejhekkèna terro bânnya'a, maka èpakon silaturrahim. Ketika kaulâ silaturrahim, nyambhung bhâlâ kaulâ bân ajunan mon ta' kèng marghâ apolong ketika dinto tako' ta' apangghi. Karna mangkèn nèka tellasan ta' padâ bi' zaman lambâ', tellasan lambâ' nèka makè jhâu adhârâ'. Mon mangkèn bhunten ngangghuy HP. Mohon maaf lahir dan batin. Sèttongnga nyambit, "Saya iya kiya." Cokop mohon maaf mangkèn nèka ta' osa entar. Mon lambâ' nèka entar, padahal sepeda ghi' tadâ', mendarat. Jhâlân soko. Mangkèn sepeda motor andi' kabbhi, HP andi', alhamdulillah, adâ' entar mangkèn. Ka kèyaè, adâ' dâpa'. Ontong bâdâ silaturrahim, bân kèyaè pas tapangghi mangkèn. Èngghi napa èngghi? Nèka èkalanjhâng omor ca'èpon Kanjeng Nabi. Bânnè pas ta' tè-matè kapan silaturrahim, bânnè. Sè ènyamaè lanjhâng omor nèka, bi' Allah omorra èpabarokah. Pagghun, pala sabidhâk, pagghun sabidhâk. Karna Allah sè adhâbu, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Pala sabidhâk omorra pagghun sabidhâk, kèng mon ahli silaturrahim sabidhâk nèka essèna merras. Lanjhâng, tapè tadâ' essèna. Pandâ', kèng bânnya' essèna. Kemango, Bu. Hahaha, dâ' remma, Bu. Omorra lanjhâng 100 taon ghi' ta' matè, kèng ta' abhâjâng. Omor 40 taon abhâjâng ngetto', kèng matè omor 40. Kemango. Ango'an omor 100 kèng abhâjâng. Mandhâr bi' Allah sè hadir èpalanjhângnga omor kabbhi. Amin. Mon parlo mandhâr ta' èpatè-matèya. Sè nomer duwâ', orèng ahli areng-sareng nèka bânnè coma omorra èpabarokah, rejhekkèna èpaghâmpang. Mon kadhibi' ta' kèra bâdâ berkat, gitu. Èngghi napa èngghi? Mon ta' parcajâ, lagghu' entar sampèyan kadhibi' kanto. Adâ. Marghâna bâdâ silaturrahim mangkèn, abu, berkatta. Alhamdulillah, nèka ètompo' karè bâddhâna. Dâmma essèna, yâ adâ' jhâ' la bâghellâ' sè dâteng, èghu-ghânggu. Mon ta' kèng along-polong, ta' bisa, Ka', ghulâ bân sampèyan. Èngghi napa èngghi? Mala manossa nèka sajân apolong, rejhekkè nèka sajân bânnya'. Secara akal, mon sajân bânnya' orèng, kakanan sajân tadâ' karna èkambuli'i. Kèng mon dhing Allah, bhunten, sajân bânnya' orèng, sajân bânnya' rejhekkè. Mangkana orèng alako nèka alako ka Jhâbâ, arapa? È Jhâbâ sè bânnya' orèng. Padahal secara akal, sè bânnya' pèssè nèka bânnè è Jhâbâ. È Madhurâ mèndhâ orèng sakonè'. Mon orèng sakonè' kan pèssèna bânnya'an. Tapè bhunten, sè bânnya' orèngnga, toko bânnya'an, pèssè bânnya'an. Dhâddhi orèng sajân along-polong, rejhekkè sajân bânnya'. Orèng nèka mon ta' along-polong, ta' kèra andi' rejhekkè. Mon bânnya' along-polong bân orèng, abuh, makè ta' andi' roko', kor andi' korèk, Ka', èngghi. Mon ta' èngghi. Bâ makè bâdâ roko' mon tadâ' korèk, Ka'. Sampèyan makè roko' ta' andi' mon korèk ngèbâ. Tinggal panyarè korèk marè, tinggal panyarè roko'. Bâdâ kè' roko' ta' andi' karè korèk ketto' èko. Insyaallah èberri' mon sakalèyan. Mon ta' kèng marghâ along-polong, ta' bisa manossa nèka. Rejhekkè nèka ta' kèra bi' malaèkat pas èyaterraghi, pagghun lèbât manossa. Orèng tokang jhâi', dâri ka'emma pèssèna? Dâri orèng ajhâi' kalambhi. Èngghi napa èngghi? Orèng ajhuwâlân dâri ka'dimma rejhekkèna? Dâri orèng ngobângè. Orèng ahli alako dâri pasèra? Dâri orèng sè ngala' dherrep. Dhâddhi kèyaè dâri pasèra? Dâri rèng acabis. Mon dâ' rèng acabis. Mon kèyaè nèka ca'èpon Allah èdhâbuwâghi dâlem Al-Qur'an, "Min haitsu la yahtasib." Dâri man-ka'dimman sè ta' èkasangka. Mon kèyaè nèka kan ta' èka-sangka, kèyaè nèka ta' ngala' derrep, kèyaè nèka ta' ajhuwâlân, kèyaè nèka ta' alako, kèng bi' Allah justru rejhekkèna èpaghâmpangan bân orèng sè biyasa. Dâri ka'dimma, tor kadhâng mon èokor bân akal nèka ta' maso' akal rejhekkèna kèyaè. Èngghi napa èngghi? Jhâ' kèng tèdung ghi' lagghu èjâgâi. Tok, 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 tok. Assalamualaikum. Pasèra? Dân ghulâ kè dhisana tengnga. Pola bisa du malem èso'ona rabuna ka acara ulu. Èngghi bisa. Molè 100. Mon kasorang, mon kaduwâ', 200. Mon kaempa', pagghun 200, ghân sèketan. Maka insyaallah mangkèn silaturahim ka'dinto wa' du'âng nèka èkaollè bi' kaulâ ajunan. Èpadhâddhi orèng sè lanjhâng omor. Èpadhâddhi orèng sè mora rejhekkèna. Amin. Allahumma. Napa-napa polè mangkèn nèka reuni sekaligus pengajian akbar. È lowar bâdâ bâcana santunan ana' yatim. Bâdâ santunan ana' yatim. Bâdâ santunan ana' yatim aghi. Sè yatim èrèng-parèngè. Pon ghi' ta' marè èkabâlâ, ghulâ nèka yatim jhughân. Kèng aberri' tao. Mè' pola bâdâ sè ngosara cèthakka dhâggi'. Kor binè' mon lakè' sapora ya osara dhibi' bhâi. Ghulâ nèka yatim, yatim du kalè, Bu'. Bapa' ghulâ matè, embu' alakè polè. Matè polè. Mangkèn alakè polè katello', mandhâr ta' matè, yatim tello kalè mon matè polè. Sampè' mangkèn ghi' adâ' sè ngosar cèthakka. Akhèrra mangkèn ka'dinto bânnè coma nyambhung talè kalabân kèyaè, bânnè coma nyambhung talè antar tarètan, tapè nyambhung talè kalabân orèng. Sè orèng ka'dinto kodhu bi' kaulâ ajunan èsantunè, èparèngè. Pasèra? Al-yatim. Yatim ka'dinto tamaso' bur-lebburna Ghustè Kanjeng Nabi, bân Kanjeng Nabi ka'dinto jhughân yatim. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Sèngko' bân orèng sè abhânto bân aberri' ka yatim padâ bân duwâ' ghârighi' rè è sowarghâ. Pasèra sè aparèng ka yatim, maka bi' Kanjeng Nabi bhâkal èkapolong è sowarghâ. Ca'èpon ulama, èkapolong nèka bâdâ kalanya, ada kalanya èkapolong hakikoh, lakar apolong sowarghâna bân Ghustè Kanjeng Nabi. Sabâgiyân ulama adhâbu bânnè apolong sowarghâ, tapè apolong padâ maso' sowarghâ. Bânnè tempat sowarghâna sè sèttong, tapè padâ maso' sowarghâ. Kanjeng Nabi maso' sowarghâ, sè aparèng ka yatim maso', tempatta jhâu. Jhâu. Sowarghâ nèka ca'èpon ulama bâdâ bâllu' tingkat. Kèng bâllu' tingkat ka'dinto bâdâ 6666 kamar. Dhâddhi, èteppa'è laèn. Dâri kamar sèttong ka kamar sè attasan nèka parjhâlânan bainas sama'i wal ard. Dhâddhi sowarghâ nèka legghâ, sowarghâ nèka ta' sella' padâ bân nèka ènto. Mangkana sampèyan mon lebur but-kebbudhân, ngebbhut è sowarghâ budiyân. Ghi, sowarghâ nèka antara tempat sèttong ka dârâjhât sè attasan, nèka parjhâlânan antara langngè' bân bhumè. Nèka bânnya'an 6666. Mangkana sampèyan budiyân mon maso' sowarghâ, maso' sowarghâ bun kamma'a bhâi. Sè pentèng la èpamaso', makè bâ-bâbâ kor maso' ta' napa. Ngghi. Mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè partama, samangkèn kaulâ bân ajunan nyambhung talè dâ' ka kèyaè, dâ' ka ghuru. Nèka pentèng, hadirin. Mangkèn è man-ka'dimman, bânnya' orèng ka'dinto loppa dâ' ka sè anyama ghuru. Bi-lebbi ghuru tolang. Ghuru tolang, mangkana ènyamaè tolang, palèng èkabhuto kèng ampo èlang. Mangkana ènyamaè tolang. Ghuru tolang nèka ghuru sè ngajhâri lip-aliban, ghuru tolang nèka ghuru sè ngajhâri ngajhi partama kalè. Aponapa mè' bânnya' èlang bân bânnya' èkaloppaèn? Karna kaprana ghuru lip-aliban nèka biyasana kèyaè kampongan. Biyasana bânnè orèng soghi, biyasana bânnè orèng terkenal. Mon parlo majhâdi'eng dhibi' ghi' ala-bâlâ. Marè ngajhi ka ghuru tolang, pas ngallè ka pondhuk rajâ, Jhâbâ Tèmor, Jhâbâ Tengnga, Jhâbâ Bârâ'. Molè tor kadhâng ghuruna pas sala kabbhi. Bânnya', bânnè kanto, bânnè kanto. Sè bânnya' nèka è bârâ'. Dâ' bârâ' Sumenep. Mon è kanto tadâ'. Adâ'. Ijâ' kabâlâ, Bu. Sampèyan sè ngoca' bânnya' ghulâ sè èambâ' dhâggi'. Mon bâdâ bi' Allah mandhâr èpabârâsa. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. La tor kadhâng kapan ngallè ka pondhuk aromasa pènter. Kèyaè, ghuru tolangnga coma onèng ngajhi Al-Qur'an. Saamponna mondhuk santrèna onèng kètab, bahkan bisa maca Fathul Qorib, bisa maca Fathul Mu'in. Terro kadhâng korang ajhâr ka ghuru sè ngajhâri lèp-alèbhân lambâ'. Parlo èkaènga'è, hadirin. Manossa nèka salèm alèmma enga' napa'a saos, ta' kèra pas alèm kabbhi. Ta' kèra menguasai semua ilmu. Allah sè adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa ma utitum, wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Manossa nèka ta' èberri' èlmo kecuali sakonè'. Pèlak fakih belum tentu sorop hebat. Pèlak sorop biyasana mantek ta' tao. Pèlak èlmo mantek biyasana tajwid ta' teppa'. Kan sanèka manossa ta' osa èlmo, orèngnga masarakat bâ' ta' kèra tokang kabbhi. Ghulâ bân sampèyan pèlak nokangè aghâbây roma, maèn nebbal ta' tao. Pèlak maèn nebbal, maèn sekkak kalato. Pèlak maèn sekkak, aghâbây rojhâk kèya. Hebat ghâbây rojhâk, ghâbây bakso bârui. Manossa nèka ta' kèra hebat kabbhi, mangkana sahabat hebatta manossa, mon ka ghuru nèka tè-ngatè. Sè partama, makè pèlak anga' napa sampèyan, ca'èpon ulama, "Likulli syai'in maziyah," tiap tong-sèttong andi' keistimewaan. Mungkin ghuru ta' onèng fakih padâ bân sampèyan alèm fakih, tapè ghuru onèng tajwid, sè ka'dimma antara duwâ' èlmo ka'dinto padâ andi' keistimewaan mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhimèn, dhimèn. Ada salah seorang mondok di salah satu pondok pesantren besar. Nèka lambâ'. Saamponna palèman ka kampongnga, akhèrra karna alèm, karna pènter, nèka sampè' sombong. Bahkan sampè' nantang masarakat mè' pola bâdâ sè atanya'a hokom. Sabâgiyân dâri sè bâdâ è bâbâ nèka bâdâ sèttong ghuruna. Kèng nèka sombongnga luar biasa. Bahkan nantang, "Mè' pola bâdâ sampèyan andi' partanya'an, sè partanya'an ka'dinto ta' bisa èjâwâb, tanya'aghi ka dân ghulâ, dân ghulâ ajâwâbhâ kabbhi napa'a bhâi partanya'anna sampèyan." Ketika apolong kadhi ka'dinto è bâbâ pas bâdâ sè ngangka' tanang sèttong, "Ta' langkong, Tan, dân ghulâ sè atanya'a." "Èngghi, èyatorè, ponapa sè ètanya'aghina?" "Dân ghulâ toman mèreng kabhâr bahwa Nabi Allah Sulaiman ka'dinto salah satu mo'jizatta bisa akandhâ kalabân hèwan." Èngghi, bhender. Bahkan è dâlem Al-Qur'an ka'dinto ècarèta'aghi, Nabi Sulaiman ka'dinto adhâ-kandhâ kalabân hèwan sè anyama bilis. Èngghi, bhender. Ponapa sè ètanya'aghina? Dân ghulâ coma sèttong sè ètanya'aghina, Tan. Bilis sè adhâ-kandhâ bân Nabi Sulaiman nèka bilis lakè' napa bilis binè'? Pahanganga. Tajwid hebat, fikih hebat, sorop hebat, mantek hebat. Ètanya'aghi lakè' binè' bilis ta' tao. Bâca cem-macem. Mon kocèng, ètemmo lakè' binè'. Mon terro onènga kocèng lakè', kocèng binè', tèngghu dhi budi. Mon malembung, lakè'. Jhâ' ghellâ' ongghuwân, dhu. Mon terro onènga ajâm, lakè' napa binè'? Kan ta' èpangghi mon ajâm. Sampèyan tegghu' lè'èrra pas kètèng. Mon aghâlubuk, lakè'. Mon ta' aghâlubuk, matè. Lah, nèka sè ètanya'aghi bilis. Lakè' apa binè' bilis? Sè è attas, Pak, ta' bisa ajâwâb. Adhu. Lah, nèka ta' onèng ghulâ mon bilis nèka sè adhâ-kandhâ bân Nabi Sulaiman nèka bilis lakè' napa binè' ghulâ ta' onèng. Pas nyambit sè dhi bâbâ, mangkana jhâ' bong-sombong, Kèyaè. Sampèyan ta' onèng lakè' bilis bân binè'eng bilis bisa sombong sampèyan. Padahal sè bâdâ è bâbâna sampèyan nèka sala sèttongnga bâdâ ghuruna sampèyan dhimèn sè ngajhâri èlmo sampèyan. Ètanya'aghi bi' sè attas, "Pasèra sampèyan? Mè' pas bângal akandhâ ka ghulâ sanèka?" "Dân ghulâ nyamana An-Nu'man bin Sabit. Biyasana dân ghulâ nèka èsebbhut kalabân sebbhutan Al-Imam Abu Hanifah." Ternyata sè atanya è bâbâ nèka Imam Abu Hanifah sè atanya lakè' binè'eng bilis. Sè è attas nèka pas sapora, "Saporana Imam Abu Hanifah. Dân ghulâ ta' bisa ajâwâb ka partanya'anna sampèyan. Bilis sè adhâ-kandhâ bân Nabi Sulaiman nèka bilis lakè' napa bilis binè' ghulâ ta' onèng. Manabi sampèyan bisa ajâwâb, èyatorè jâwâb bi' sampèyan." Èjâwâb sareng Imam Abu Hanifah, "Bilis sè akandhâ bân Nabi Sulaiman nèka bilis binè'." Ma' èpangghi jhâ' binè'. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, "Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun, ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum, la yahtimannakum Sulaiman, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun." Allah sè adhâbu, "Qalat namlatun." Jhâ' sakènga bilis nèka lakè', tantona ta' kèra qalat namlatun, tanto qala namlun. Pas è attas nèka anganga. Parkara kènè', Ka'. Nèka tanya'aghi ka na'-kana' ibtidaiyah kellas 2 bhâi tokang. Jhâ' mon bâdâ etta' nèka, nèka binè' artèna. Cuman, la dhung-kadhung bi' Allah ètopowè, makè parkara ghâmpang bisa ta', artèna, kaulâ bân sampèyan untuk ajâgâ akhlak, untuk ajâgâ tatakrama, bi-lebbi dâ' ka orèng sè molang, bi-lebbi dâ' ka orèng-orèng sè ngajhâr èlmo dâ' kaulâ ajunan. Mon akhlak ka'dinto èjâgâ, maka kaulâ bân sampèyan ka'dinto bhâkal molja. Orèng molja ka'dinto bânnè orèng sè ajâ' molja'aghi dhibi', tapè orèng sè èmolja'aghi bi' orèng laèn. Pasèra orèng sè èmolja'aghi bi' orèng laèn? Orèng sè èmolja'aghi bi' orèng laèn ka'dinto orèng sè bisa tawaddu', sè bisa marendhâ bhâdhânna è attassa orèng laèn, otabâ èsandhingnga orèng laèn, otabâ èseddhi'ing orèng laèn. Mangkana ca'èpon ulama, "Man tawadha'a rafa'ahullah." Pasèra orèng sè tawaddu', sè ajâgâ akhlak, maka bi' Allah bhâkal èangka', bi' Allah bhâkal èpatèngghi. Orèng-orèng sè molja bânnè ngangka' dhibi', tapè bi' orèng laèn èangka'. Mè' bisa èangka', polana tawaddu', ajâgâ akhlak, ajâgâ tatakrama. Sampè' bi' ulama èdhâbuwâghi, "Tawadda' takun kan najmi lahan nadhir ala safahatil ma'i wa huwa rafi'un. Wa la takun kad dukhani ya'lu bi nafsihi ila tabaqatil jawi wa huwa wadi'un." Jadilah dirimu bagaikan gambar bintang yang ada di dalam air. Sampèyan mon nemmo songay, bâdâ aèngnga, pas bâdâ ghâmbhârrâ bintang è dâlem. Ca'na sampèyan bintang nèka cè' mabâna, aslina è attas, sè paddhâng mabâ kèng polana ghâmbhârrâ kassa. Dhâddhi èropa mabâ padâ bân ghâmbhârrâ bintang è aèng, aslina orèng sè mamabâ nèka tèngghi. "Wa la takun kad dukhani ya'lu bi nafsih." Bân jhâ' padâ bân kokos. Kokos nèka pastè ka attas. Adâ' kokos nèka buru ka bâbâ. Sampèyan mon roko' pastè kokos ka attas, ènggi napa ènggi? "Wa la takun kad dukhan," jhâ' padâ bân kokos, "ya'lu bi nafsihi." Matèngghi abâ'na dhibi', "wa huwa wadi'un," padahal tadâ' arghâna. Bârâmpa arghâna kokos? Adâ'. Kaulâ bân sampèyan lambâ' sè bâr-bârân sè kènè', ghi' kènè' sè ngamaèn. Dârem? Napa bâdâ ca'-bâca'an lambâ'? Dissa ro'om dinna' bâjjheng, bâdâ lè' iyâ nèro. Ma' lèlo' èteppanè kokos dhâng dhibi'. Artèna, kokos ka'dinto adâ' arghâna. Sè paraddhu kokos nèka polana asambhung bân roko'. Jhâ' pa èjhuwâlâ kokos, ta' kèra mellè sampèyan. Ènggi napa ènggi? Coba pas juwâl kokos sabâriyâ. Jhâ' sambhung bân roko'. Ta' kèng polana bâdâ roko', ong. Mon pas adâ' roko', pas beddhi plastik juwâl kokos, ta' kèra endâ'. Pramèla ka'dinto mandhâr kaulâ bân ajunan kalabân alèngghi kadhi ka'dinto dhâddhi tandhâ bahwa kaulâ ajunan tawaddu', dhâddhi tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan ajâgâ akhlak bân tatakrama dâ' ka kèyaè, dâ' ka ghuru, sehingga kaulâ bân ajunan bhâkal salamet dâri dhunnya kantos akhèrat bân pagghun asareng kalabân ghuru bân kèyaè. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon. Dhâddhi, èman ka'dimman mangkèn ka'dinto bânnya' orèng ta' ajâgâ akhlak ka kèyaè. Pramèla ka'dinto, dengan adanya reuni, dengan adanya alumni, saten-bhuntenna kaulâ bân ajunan mangkèn asambhung kalabân kèyaè, kaulâ bân ajunan ajâgâ tatakrama bân akhlak dâ' ka kèyaè. Mon la asambhung, mon la ajâgâ akhlak, mon la ajâgâ tatakrama, insyaallah èlmo kaulâ bân ajunan èpamanfaat sareng Allah. Napa-napa polè bânnya' èlmo, sakonè'. Kor ka kèyaè ajâgâ akhlak, kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè manfaat èlmona. Mon la manfaat èlmona, pastè paraddhu sadhâjâ lakona dâ' ka Allah. Mon la paraddhu, insyaallah kaulâ bân ajunan salamet sampè' dâ' ka akhèrat. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, nèka sè partama. Dhâddhi acara alumni mangkèn, acara reuni, ca'èpon, masèpa' rembhâng, ka'dinto kaulâ bân ajunan torè pasèpa' dhimèn dâ' ka kèyaè. Mon la sèpa' ikatan, mon la bhâghus talè, mon la ajâgâ akhlak bân tatakrama, ajâgâ sambungan, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal paraddhu è masyarakat. Marè kalabân kèyaè, baru mangkèn ka'dinto kaulâ bân sampèyan ajâgâ sambungan kalabân bhâlâ bân tarètan. Nèka sè hadir kan cem-macem, ta' ènggi? Kan ta' padâ, ta' ènggi? Ketika apolong sanèka padâ napa ta' padâ? Ketika apolong sanèka sampèyan sè andi' jabatan ta' èpangghi, sè soghi ta' èpangghi, sè malarat ta' ètemmo, sadhâjâ padâ. Mas'ala kèng kaulâ bân sampèyan dari latar belakang yang tidak sama. Mas'ala kaulâ bân sampèyan kèng ta' padâ, lakar manossa nèka ta' ollè padâ, ka' ènggi. Ènggi napa ènggi? Sè penting kodhu masèttong. Bujâ palappa nèka kala' nyaman gara-gara ta' padâ. Bâdâ bujâna, bâdâ mècinna, bâdâ cabbhina, bâdâ bhâbângnga. Mon pas èsoro padâ, mon pas èberri' bujâ kabbhi bânnè karo waccèn paè. Mon èberri' mècin kabbhi ngalènyer. Mon èberri' cabbhi kabbhi peddhis, èpata' padâ manossa nèka. Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân sampèyan kan ta' padâ. Bâdâ napa bhâi ta' padâ, pendapatta ta' padâ. Kayakinanna ta' padâ, pèkkèranna ta' padâ. Mangkana ketika bâdâ ponapa, bâdâ musyawarah, bâdâ bhuk-rembhuk, nèka lakar sengaja mapolong parkara sè ta' padâ. Aponapa? Manossa nèka mon padâ kabbhi ta' kèra odi'. Kèng coma tor kadhâng sè bânnya' kalèro, ketika ta' padâ pas atokar marghâ kata'padâ'ân. Biyasana mon è Bhângkalan sanèka kapan ta' padâ. Lah, ta' padâ nèka kodhu. Èngghi napa èngghi? Mon musyawarah kodhu padâ, ta' osa bâdâ musyawarah. Rapat, kompolan, rembughân abângona masjid. Ketika apolong samasjid pènta rembughân, ca'na kakè dâ' remma, Ka'? Masjid rèya pang-pangnga bârâmpa? Ca'na engko', Lè', arèya polana bâk Somorajâ pang-pangnga 30. Ca'na kakè, Lè'? Iyâ padâ 30. Ca'na kakè? Padâ 30. Ca'na kakè? Padâ 30. Mon padâ ta' osa arembughân molè bhâi. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Lah ta' padâ nèka dhâggi' èpapolong. Sanèka manossa nèka. Kaulâ bân sampèyan kodhu ta' padâ è dhâlem masarakat. Kèng makè ta' padâ torè jhâ' atokar ghârâ-ghârâ kata'padâ'ân nèka. Justru kaulâ bân sampèyan ta' padâ nèka kodhu patang malengkapi, patang manyamporna'aghi, sehingga meskipun ta' padâ kaulâ bân sampèyan sekken è dhâlem masarakat. Dan kaulâ serrèng ngabâlâ, Bapak Ibu hadirin, è Madhurâ ka'dinto, ketika abahas masalah pemahaman, pemahaman bânnya' ta' padâ. È Madhurâ nèka bâdâ NU, è Madhurâ nèka bâdâ Muhammadiyah, ada FPI, è Madhurâ ka'dinto bahkan ada sebagian Wahabi, bâdâ. Ca'èpon dân kaulâ, makè ta' padâ torè ta' osa atokar. Karna mon atokar kaulâ bân sampèyan nèka tadâ' ontong, kabbhi nèka rogi. Kalau dalam peribahasa pendidikan, menang jadi arang, kalah jadi abu. Mon Islam padâ Islamma sè atokar, sè ontong nèka orèng kafir. Jelas? Kan mangkèn dhi' bâreng bânnya' orèng atokar nèka ghârâ-ghârâ sèttong pasa'an nganam arè Satto, sèttong nganam arè Minggu, patang abâ' jhubâ'âghi. Bi' kaulâ èkabâlâ, sè apasa Satto bhendher, sè apasa Minggu bhendher, sè lo' bhendher, sè lo' apasa. Èngghi napa èngghi? Bâdâ pèlèyan presiden, ta' padâ sèttongnga mèlè A, sèttongnga mèlè B. Tor kadhâng sampè' presidenna ambu sè dhâddhi presiden pagghun ta' nyapa. Lah, kaulâ bân sampèyan presiden nèka coma 5 taon. Atarètan padâ tatangghâ nèka sampè' kiyamat. Ètanya'aghi è alam kobhur, "Wa ma ikhwanuka?" Sapa tarètanna kakè? Mon kaulâ bân sampèyan amoso ghârâ-ghârâ pèlèyan presiden, bân presidenna ta' kennal, presidenna ta' kennal ka kaulâ bân sampèyan, bi' malaèkat kaulâ bân sampèyan èbukbuk. Pramèla ka'dinto, tapè ta' padâ rè bi' ko' lè kabâlâ èsoro mèlè sè koros, mèlè sè lempo. Jhâ' bi' ko' lè kabâlâ èsoro mèlè sè lempo, mèlè sè koros. Bâtinggal. Mon pas kodhu padâ kabbhi presiden ta' osa pèlèyan. Èngghi napa èngghi? Kan lakar kodhu ta' padâ, ta' èngghi? Èngghi napa èngghi? Kalompo' sè mennang. Èngghi biyasa. Jhâ' la perlombaan, bâdâ mennang, bâdâ kala. Ta' osa abâ'-jhubâ'âghi sè kala. Sè kala, ta' osa kèr-pèkkèran. Apa-napa? Biyasa pèlèyan nèka bâdâ mennang, bâdâ kala. Mala sè mennang kodhu asakalangkong ka sè kala. Mon èttongnga ta' kala, ta' kèra mennang. Bâkal èngghi. La maèn bal-balan nèka sè mennang kodhu ngoca' sakalangkong ka sè kala. Sakalangkong kè iyâ kakè kala. Arapa, Ka'? Kakè mon ta' kala, billahi engko' ta' kèra mennang. La mon sanèka kan, pas atè nèka, oh iyâ, kèr-pèkkèr, ta' la biyasa. Orèng asakola nèka sakellas bâdâ ranking 1, ranking 2, ranking 3. Ranking 2, 3 nèka jhâ' bong-sombong. Apa-napa? Ranking 3 nèka pènter, sè laèn polana bhughâng. Mon sè laèn ta' bhughâng, billahi ta' kèra ranking rèya. Artèna, alengkapin. Tor kadhâng kaontonganna ghulâ ghârâ-ghârâ sè laèn ta' ontong. Dhâddhi orèng sè ta' patè ontong ta' osa bâ'-jhubâ'âghi. Mon sè laèn ta' ontong, ghulâ bân sampèyan ta' kèra ontong. Jelas, èngghi? Ghulâ bân sampèyan bi' Allah ètakdir èpakonèng. Mon andi' kolè' konèng, jhâ' abâ'-jhubâ'âghi sè celleng. Arapa? Ghulâ bân sampèyan konèng polana bâdâ bhândhinganna. Sampèyan sè konèng kala' konèng polana apolong bân sè cellengan. Mon sè konèng apolong bân sè konèngan, sampèyan celleng. Ghulâ mangkèn nèka bânnè kèng ta' konèng, kèng polana budi tè-potè, ghulâ celleng. Èngghi, ghulâ bânnè kèng nè'-kènè', kèng polana è budi jâ-rajâ, ghulâ padâ'-padâ'. Bâ ghulâ mon kadhibi' seddheng, Bu. Kèng mon bâdâ bhârengnga ghulâ kala. Sala nè'-kènè', ghulâ toju' è attas nèka kèyaè kabbhi. Akhèrra neng è bâbâ, sè è budi dâ' iyâ kabbhi. Kemma sè ngoca' è ko. È sèlèng di budi katon koccana tho. Dhâddhi manossa ka'dinto lakar salèng alengkapin, Bapak Ibu hadirin. Biyasa kadhi ka'dinto. Dhâddhi kalabân apolong kadhi ka'dinto. Torè, kalabân tellasan. Atarètan ka'dinto, kaulâ bân sampèyan sambung polè. Jhâ' poro ponapa bisaos. Aponapa sabâb? Karna tarètan ka'dinto bânnè coma urusan dhunnya, sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan bhâkal ètanya'aghi, "Wa ma ikhwanuka?" Pasèra tarètanna sampèyan? Kaulâ bân panjhennengngan èpakon ajâwâb, "Al-muslimuna ikhwani." Islam lakè', Islam binè' panèka tarètan kaulâ. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan, yashuddu ba'duhum ba'dha." Islam lakè', Islam binè', sadhâjâ padâ Islamma, panèka padâ bân sèttong roma. Dâ' remma roma? Roma nèka ta' padâ, Ka'. Kala' dhâddhi roma kèng polana ta' sèttong dhâddhi sasaka. Sè rajâ dhâddhi sasaka. Sè nè'-kènè' dhâddhi osok. Sè kènè'an polè dhâddhi rèng-errèng. È attas bâdâ ghentèng. È bâbâ bâdâ pandemmen. È adâ' bâdâ kaca. Nèka èpata' padâ lakar ma'lè dhâddhi roma. Mon sasaka kabbhi ta' kèra dhâddhi roma, Ka'. Mon pas sasaka ghâbây osok rempa', èngghi napa èngghi? Kan gara-gara ta' padâ dhâddhi roma. Nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Kal bunyan," padâ bân bangunan. Mon padâ bân bangunan, maka bangunan nèka makè ta' padâ, padâ èkabhuto, jhâ' patang ajhubâ'âghi. Ghentèng sè bâdâ è attas, ta' ollè sombong. Pang-pang! Bâjâ' cem-macem ajhubâ'âghi osok. Osok, kakè jhâ' nè'-kènè', sella nè'-kènè', lanjhâng koros. Ca'na osok kantè' ghâllu. Pang-pang. Kakè makè rajâ mon tadâ' engko' ghentèng ta' kèra nèngghâ. Èngghi napa èngghi? Sè osok ta' ollè abâ' jhubâ'âghi sasaka. Abâ' kana', mon tadâ' engko' billahi ghentèng rè ghâgghâr. Ca'na pang-pangnga, neng-enneng sokot, neng-enneng osok, neng-enneng. Kakè makè la bâdâ è la' dhiyâ, mon tadâ' pang-pang sè nahan è bâbâ rempa' kakè. Èngghi napa èngghi? Sè ca'na rèng-errèng, neng-enneng rapa colo' jâ, makè bâdâ osok mon tadâ' rèng-errèngnga cekka'a ka apa ghentèngnga èko. Sè ghentèng pas ngoca', "Alhamdulillah, karo engko' ontong neng attas." Sè è bâbâ pas ngoca', "Ghentèng, kakè makè bâdâ è attas jhâ' bong-sombong. Kakè bâdâ è attas jâ gara-gara bi' sè è bâbâ èjhungjhung èkambuli'i. Mon tadâ' sè è bâbâ sè nya'-bânnya' ta' kèra bâdâ è attas kakè." Èngghi napa èngghi? Kèng tor kadhâng pan bâdâ è attas ampo loppa ka sè è bâbâ ghentèng, yâ. Ghentèng. Apa jhâ' cem-macem makè bâdâ attas-attas ghentèng sampèyan gara-gara bâdâ sasaka, gara-gara bâdâ osok. È bâbâ sè ètokol èthor-cèthor, sasaka èpako, osok èpako, rèng-errèng èpako, mè' èpako kabbhi. Untuk ghentèng ma'lè neng attas, ghentèng lakar ta' èpako, kèng jhâ' sakènga osok bân rèng-errèng ta' èthor-cèthor bân cemèthel, ghentèng ta' kèra bâdâ bun attas. Mangkana, jhâ' patang ajhubâ'âghi kabbhi ka'dinto èkaparlo. Mon tadâ' ghentèng, è bâbâ panas bân kaojhânan, kèng mon tadâ' pang-pang ghentèng ghâgghâr ka bâbâ ta' kèra bâdâ è attas. Paham? Ayo, mon la paham, ayo molè. Mandhâr bi' Allah, kaulâ bân ajunan èpadhâddhiyâ orèng sè lakar ta' padâ, ta' padâ, kodhu. Kaulâ salalu ngabâlâ è man-ka'dimman. Ta' padâ nèka kodhu. Kèng kaulâ bân sampèyan kodhu pagghun apolong. Padâ bân ghârighi'. Padâ napa ta' padâ ghârighi' nèka? Padâ napa ta' padâ? Ta' padâ, tapè ca'èpon ulama, "Al-ittihadu yujidul quwwah." Makè ta' padâ kèng mon ka'dinto kompak maka bhâkal kowat. Allah aghâbây pol-empol, Allah aghâbây tonju', bâdâ tonju' tengnga, bâdâ tonju' manès, bâdâ thèk-enthèk, ta' padâ, lakar ta' kodhu padâ. Mon pas soro padâ kabbhi, mon pas lèma' nèka thèk-enthèk kabbhi ghâbâyâ napa, Ka'? Èghibâ ngakan ta' ollè nasè', èghibâ alako ta' bisa. Bi' Allah èberri' pol-empol sè palèng rajâ, kèng makè rajâ pandhâ'. Dinah jhâ' co-koco makè pandhâ'. Nèka makè jhâ' pandhâ' mon bâdâ kèyaè sè entar nèka. Kan èngghi. Dimma ceddhing? Lao', Kèyaè. Kabârâ. Makè palèng rènjhâng jhâ' bâgi kèyaè. Dimma ceddhing, Cong? Ka lao', Kèyaè. Ya, toron ka bâbâ dhâggi' empan, pas ka lao' dâpa'. Mon ta' èpothèk cèthak bi' kèyaè. Kan èngghi. Allah ghâbây tonju'. Sèra nèka? Untuk neddhu sakanca'an. Jhâ' sakènga orèng pasèra. Mon nèka kèyaè, mon nèka, nèka rèng soghi nèka. Polè, polisi. Mangkana rèng soghi bân polisi nèka mon neddhu paraddhu. Jhâ' bâdâ pèssèna nèka. Polisi bâdâ pistolla. Jhâ' pataporo bân nèka, nèka kèyaè, nèka rèng soghi, nèka polisi. Padâ patang neddhu kèng laèn jalur. Nèka, la nèka kalompo' ghulâ bân sampèyan, rèng malarat. Ta' nèng neddhu rèya. Èpaneddhu kèyaè ta' cocok, paneddhu sakanca'an ta' cocok. Kèng èkaparlo nèka. Èngghi napa èngghi? Parlo ta' èkaparlo? Jhâ' cem-macem makè bâdâ tonjhung mon tadâ' nèka roko' èkèpè'a bân napa? Ghârâ-ghârâ bâdâ rèya, sè soghi bâdâ ghândhènganna. Dhâddhi rèng soghi jhâ' bong-sombong, ta' ollè co-ngoco sè malarat. Sampèyan makè soghi, mon sè malarat èco-koco, romana sampèyan ta' kèra manjheng, sapa sè aghâluyâ luluna? Pasoghi sampèyan kèng mon sè malarat èco-koco, mayyiddhâ sampèyan lotto adâ' sè mèkola. Pasoghi kèng mon sè malarat èco-koco, sapa sè ngalèya kobhurânna? Èngghi napa èngghi? Duwâ' nèka kodhu kompak, duwâ' nèka èkaparlo. Mon duwâ' nèka kompak arampak, makè roko' kennèng kèpè' nyaman, Ka', sèdhâ. Èngghi napa èngghi? Allah aghâbây tonjhu' manis. Kennengnganna sello' nè, mangkana pan èsello'è pas ghântheng. Pasèra? Nè, bu-kembuk nè. Nèka mon mangkata ka acara, satengnga jam sè masang kodhung ta' marè. Laèn sè masang lipen. Laèn sè masang alès. Laèn sè masang sidu. Laèn sè masang dâ' iyâ rowa. Bulu kèjhâ'. Kapan marè èangghuy pas sapèdaan nyetir dhibi'. Teppa'na angèn pas bher-ghebherrân tengnga embong, dâ. Kapan dâpa' ka acara pas ngalto' salajâ kadhi salajâna sè abher-ghebherrân, dâ' iyâ. Dhâddhi, mon nèka lambat ka acara ghârâ-ghârâ abeddhâ' torot, nèka budiyân kapan la towa ambu dhibi'. Nèka kèng polana ghi' omor 40. Mon la omor 90, ta' kèra abeddhâ'. Ta' mangkèn ghi' polana los nèng, sala alos konèng. Lala' mon nyabâ' è dâi, ngolosot ka bettès. Kèng mon omor 90 bânnè ngolosot takèpè', belluran kabbhi dâina, dâ. Dhâddhi, pon ghi' ngodâ la soro abeddhâ' ka èghi. Pon ghi' omor 40 la soro pasang ginjuna. Kèng mon mangkèn nèka, abeddhâ' nèka ta' marè satengnga jam. Bân pasang kodhungnga, bân sè nyètèllaghi kalambhi, bân sè nyarè sandal bârnana padâ. Sajjhâm èpatotok bâktona. Lakar bâktona adâ' beddhâ'. Omor 90 ambu ta' kèra abeddhâ' nèka èngghi. Mon mangkèn jhâng tennyeng abeddhâ' lebur. Kèng mon omor 90 pan beddhâ' nyelkèt asiyong sanèka. Mon ta' enga' kocèng ghi. Dhâddhi pon ghi'. Sè terakhir, tek-entek. Pasèra tek-entek? Nèka pemuda. Pasèra? Alumni. Palèng kènè'. Tapè jhâ' ènthèngngaghi makè kènè'. Orèng maèn sut-essudân, lo makè pol-empol kala mon tepèna rèya. Èngghi napa èngghi? Kènè' nèka, Ka'. Kèng makè palèng kènè' èkaparlo nèka. Èlong mon ghâtel sè mangkat dâ'-adâ' rèya. Makè ampon tar ka kèyaè jhâ' bâghi kalem èlong, burdhu' èlongnga. Pemuda, alumni sè mangkèn hadir pada saat acara reuni ka'dinto, lakar mangkèn mungkin ghi' ta' èpangghi lakona, tapè 30 taon, 20 taon sè bhâkal dâteng alumni sè nerrossaghi sana tengnga. Mangkana du'aaghi nè'-kènè'èng mandhâr saèya, pemuda-pemudana mandhâr bhâghussa. Mon sè kènè' bân pemudana bhâghus, maka insyaallah sana tengnga 20 taon, 30 taon sè bhâkal dâteng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpabhâghus jhughân mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, sè partama, mangkèn nyambhung ikatan, nyambhung talè dâ' kèyaè. Sè nomer duwâ', nyambhung tarètan. Padâ tarètan, padâ bhâlâ. Sè bâri'-bâri' mungkin ca'èpon ghellâ' sambutan. Kaulâ bân ajunan 30 taon ta' atemmo, bâdâ è Jhâbâ, bâdâ è man-ka'dimman. Mangkèn apolong, torè patang lega atè, bi-lebbi marè tellasan. Bâdâ kata'padâ'ân, tèngghâl torè buwâng dhimèn masalah kata'padâ'ân. Kodhu ta' padâ. Islam padâ Islam malakar kodhu ta' seragam. Sè pentèng kaulâ bân sampèyan kodhu kompak. Padâ bân ghârighi', ta' padâ. Sè pentèng kodhu apolong. Kor la apolong lèma' negghu'âna pasaos kaulâ bân sampèyan sekken. Ta' osa patang ajhubâ'âghi, ta' osa patang arendhâ'âghi. Karna kaulâ bân sampèyan padâ Islamma, bân ta' èpangghi sè salamet è akhèrat sè ka'dimma, padâ ta' èpangghi. Kaulâ polana asurbanan, polana negghu' emmik, sowarghâ, ta' èpangghi, Ka', jhâ' terrosa sowarghâ budiyân. Karna makè kaulâ padâ ta' andi' tiketta sowarghâ. Ajunan polana sakoca'an celleng, ta' asurbanan, sèrèng tanè, maso' naraka, padâ ta' èpangghi tako' ajunan sè maso' sowarghâ dâ'-adâ'. È dhunnya status sosial ka'dinto ta' pentèng aslina. Karna kaulâ bân sampèyan salamet ta' salamet, ta' èpangghi ketika kaulâ bân ajunan bâdâ è dhunnya, tapè tergantung kaulâ bân ajunan ketika ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ sadhâjâ sè hadir èpadhâddhiyâ orèng salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Apolong atarètan ta' abâ-obâ polè dâri dhunnya kantos ka akhèrat pagghun apolong. Amin. Saèngghâ kaulâ bân ajunan bânnè coma bhunga è dhunnya, tapè è akhèrat pagghun bhunga. Mon along-polong sanèka kaulâ bân sampèyan insyaallah saè, insyaallah senneng. Èngghi napa èngghi? Napa-napa polè è dhunnya, Ka', makè è sowarghâ, mon bi'-dhibi'ân, ta' kèra bhunga sampèyan. Sampèyan èpamaso' sowarghâ kèng bi'-dhibi'ân, ghellem. Apa èkalakowa? Entar ka bârâ' tadâ' orèng. Entar ka lao' adâ' orèng, po'-capo' kalowar kèya. Kèng mon areng-bhâreng sanèka, Ka', napa-napa polè maso' ka dâlem sowarghâ, neng-enneng è ampèra sowarghâ lebur sampèyan rasanan budiyân. Sambi pi-kopiyan. Pramèla ka'dinto sè palèng èkabhuto kaulâ bân ajunan nèka tarètan, tarètan. Bhâlâ padâ Islam masih bâdâ è sekitar ka'dinto. Pramèla ka'dinto ta' padâ nèka kodhu. Sè penting kaulâ bân sampèyan kodhu kompak paghun atarètan. Karna tarètan ka'dinto bânnè coma urusan dhunnya, tapè ètanya'aghi sampè' ka alam kobhur, bân kaulâ bân ajunan sampè' ka akhèrat paghun ètanya'aghi terkait masalah tarètan. Mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ èpatarètana dhâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', asokkor sabbhân arè. Mangkèn ka'dinto kaulâ bân ajunan bânnè coma nyambhung kalabân ghuru, bânnè coma nyambhung kalabân tarètan, tapè kaulâ bân ajunan andi' sabâgiyân dhunnya èbâghi dâ' ka jhâtèm. Ka'dinto merupakan bentuk sokkor kaulâ ajunan saamponna bi' Allah èparèngè nè'mat. Samoghâ'â sadhâjâ sè aparèng bhântowan, sadhâjâ sè aparèng obâng, sadhâjâ sè aparèng parhatèyan, terutama dâ' ka jhâtèm sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èghântè'è kalabân ghântè sè langkong samporna dhâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma. Mangkana, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân ajunan ka'dinto èparèngè ibâdâ sè anyama pasa. Apa-napa mè' pasa? Ca'èpon ulama, sala sèttong hikmana ibâdâ pasa, ma'lè kaulâ bân ajunan arassa lapar. Ketika kaulâ bân ajunan arassa lapar, maka kaulâ bân ajunan bisa onèng tatangghâ kaulâ bân ajunan sè malarat, sè mèskèn. Ketika onèng jhâ' tatangghâ sè malarat, sè mèskèn lapar padâ bân kaulâ bân sampèyan sè apasa, salastarèna apasa 30 arè kaulâ bân ajunan sareng Allah èpakon aberri' zakat. Napa zakat? Èpakon aparèng bherrâs dhâ'ârân sè biyasa èdhâ'âr bi' kaulâ ajunan, èbâghi ka orèng malarat, ma'lè orèng malarat padâ adhâ'âr bân kaulâ ajunan. Artèna, bânnè karo mèkkèr mas'ala tarètan, tapè mèkkèr kaodi'na tarètan. Kaulâ bân sampèyan andi' bherrâs 30 sak, sè èkakan saarè pagghun tello pèrèng. Daripada 30 sak nèka èsabâ' èkakan tèkos, ta' ngo èbâghiyâ ka tatangghâ, ma'lè tatangghâ padâ ngakan. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân sampèyan andi' obâng 5 juta. 5 juta nèka ta' kèra èkakan kabbhi mangkèn. Anapa mon 5 juta èkala' 20.000 èbâghi ka jhâtèm, sementara kaulâ bân sampèyan makè obâng bânnya' ta' kèra èkali-bellè sakalèyan? Ya, tapè kan èkaparlo onto' du malem. Du malem bi' Allah kaulâ bân sampèyan èberri' pèssè polè, ta' kèra karo 5 juta èro pacokop sampè' matè. Pèssè nèka padâ bân songot, ècokor mangkèn lagghu' tombu polè. Kor sè ècokor songotta. Mon sè ècokor bibirra, ta' kèra tombu kèya, kèng mon songot sè ècokor, ècokor tombu, ècokor tombu. Sanèka bi-lebbi rezeki ka'dinto èsadhâkaaghi bi' Allah pastè èghântè'è kalabân ghântè sè langkong bânnya'. Kèng tor kadhâng kaulâ bân sampèyan yakinna tadâ'. Mangkana makè la ari'-berri' tor kadhâng ghântèna ta' lem dâteng. Mè' ta' èghântè'è, kaulâ bân sampèyan su'udzon dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cang saparapa kana', ko' ca' ari'-berri' jiyâ bisa èghântè'è. Jhâ' rèng engko' sè adâ'na jiyâ sadhâka ajâm. Billahi satèya pagghun ta' èghântè'è. Sala ta' èghântè'è, sapè matè è roma. Ghântèna tadâ', sapèna matè. Kaulâ bân sampèyan su'udzon, korang husnudzon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma naqasa malun min shadaqatin, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Dhunnya èsadhâkaaghi bi' kaulâ ajunan, ta' kèra sajân korang, tapè sajân atamba, sajân atamba, sajân atamba. Ulama adhâbu, tamba ka'dinto ta' kodhu tamba sè padâ. Sampèyan aparèng obâng, belum tentu obâng sè èghântèyaghi bi' Allah. Bisa saja èghântè'è salamet. Nèka sè èmaksod, "As-shadaqatu tadfa'ul bala." Sodako ka'dinto nolak musibah. Aslina sampèyan ètakdirraghi èleddhu'i mercon. Gara-gara malem tellasan asadhâka, mercon ta' aleddhu'. Bisa saja sampèyan ètakdir tatabra', kèng gara-gara sampèyan asodako aparèng ka jhâtèm, bi' Allah sè èpatatabra' burung. Dâ' remma, ebbanna pas aleddhu'. Alhamdulillah, tang ebban aleddhu' kana', jhâ' ta' aleddhu' apalèng ngebbhut tatabra'. Bisa saja kaulâ bân sampèyan èpasalamet bi' Allah. Kèng mon sè ta' ngartè pas mèkkèr, "Kocang asadhâka jiyâ èkabhâjjhrâ. Arèya sala ta' aghântè, ebban aleddhu' pappa'an ta' kaè." La, justru ebban èpaleddhu' nèka bisa saja kèng bi' Allah èpasalametta. Jhâ' ta' salametta kaulâ bân sampèyan bisa saja ètabra' otabâ ngebbhut gara-gara aleddhu' ya ambu pas neng-enneng. Bisa saja kèng bi' Allah musibah èpasalametta dâri kaulâ ajunan kalabân marghâna sodako. Kèng kaulâ ajunan ta' onèng. Samoghâ'â sadhâjâ sè aparèng, sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè aberri' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èghântè'è kalabân ghântè sè langkong samporna, baik ghântè dhunnya, langkong-langkong ghântè sampè' ka akhèrat è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, torè du'aaghi ghuru kaulâ sareng ghuru ajunan Kè Haji Nasiruddin. Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpalanjhâng omor sè barokah. Amin. Ajunan sadhâjâ sè rabu, samoghâ sareng Allah jhughân ghi' èpadâpa'a ka Ramadan sè bhâkal dâteng. Amin. Mandhâr èparèngana omor sè lanjhâng tor barokah untuk ibadah dâ' Allah. Amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpaghâmpanga rejhekkèna sareng Allah. Amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr taon dâteng bisa apolong alèngghi polè è ka'dinto tempat. Amin. Bân sadhâjâ sè hadir samoghâ sareng Allah bânnè coma apolong bân atarètan è dhunnya, tapè mandhâr apolong pagghun atarètan sampè' dâ' ka akhèrat sareng Allah ta' èsa-pèsa polè. Amin. Allahumma ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Saka'dinto kèrana sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èsampayaghi, kabhendherran ka'dinto mutlak fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ kalèro, manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa', kakalèrowan bân kasala'an asli ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ pribadi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.